Il était une fois, dans une forêt dense et oubliée du monde, un couple pauvre. Ils vivaient loin des routes des hommes, dans une clairière que les ancêtres semblaient avoir abandonnée. Leur hutte, faite de branchages, de feuilles séchées et de boue séchée au soleil, se tenait fragile au milieu d'arbres si haut qu'on aurait cru qu'ils soutenaient le ciel. Autour, les lianes pendaient comme des serpents endormis, les cris des singes rythmaient l'aube, et la nuit, les hyènes rôdaient, riant de leur faim insatiable. Ce couple n'avait rien, sinon l'un l'autre. Ils vivaient de chasse et de cueillette, bravant chaque jour la forêt pour en tirer quelques fruits, des racines, parfois une proie chétive. Leurs mains étaient calleuses, leurs pieds durs comme la pierre, et leurs yeux fatigués de scruter les sentiers. Chaque aube était une promesse incertaine. Ils priaient que le jour leur apporte un peu de gibier, un peu de miel, ou simplement la chance de ne pas mourir. Certains jours, ils pouvaient rester sans manger, les ventres creux, les lèvres craquelées, les yeux creusés par la faim. Pourtant, ils tenaient encore debout, portés par un amour brut, un lien forgé dans l'épreuve. Ils étaient les derniers d'une lignée disparue, comme les ultimes braises d'un feu ancien que le vent menace d'éteindre. L'homme, malgré la maigreur de ses bras, portait dans son regard la fierté des chasseurs d'autrefois. La femme, arrondie par une grossesse à son terme, portait dans son ventre la seule promesse de continuité, l'espoir fragile que leur lignée ne s'éteindrait pas avec eux. Un matin, le mari partit à la chasse. Il embrassa sa femme au front, lui caressa le ventre. « Attends-moi. Aujourd'hui, je reviendrai avec de quoi remplir nos calebasses. » Ses paroles voulaient être rassurantes, mais ses yeux trahissaient l'angoisse. Car la forêt était vaste, traîtresse, et la faim rendait les bêtes audacieuses. Le soleil monta lentement dans le ciel. Les heures passèrent. Le soir tomba, et l'homme ne revint pas. La femme attendit, le cœur serré, répétant en boucle les prières que sa mère lui avait transmises. Peut-être avait-il trouvé une proie et décidé de la poursuivre plus loin. Peut-être avait-il trouvé un abri pour la nuit. Mais au fond d'elle, une inquiétude sourde la rongeait. Le deuxième jour, il n'était toujours pas là. Alors, malgré son ventre lourd et ses jambes enflées, elle décida de partir à sa recherche. Elle marcha longtemps, appela son nom, fouilla les broussailles. Les arbres semblaient refermer leurs branches sur elle, comme pour lui cacher la vérité. Les oiseaux, dérangés par ses cris, s'envolaient par centaines, couvrant un instant le silence oppressant de la forêt. C'est là qu'elle trouva les restes de son mari. Un tamas de chair déchiquetée, d'os blanchis déjà par le soleil. Autour, les traces étaient claires. Une bête avait bondi, déchiré, traîné le corps. Peut-être un léopard, peut-être une meute affamée. La forêt, cruelle et indifférente, avait pris ce qui restait de lui. La femme s'effondra. Un cri s'arracha de sa gorge, un cri si long et si profond qu'il résonna dans les entrailles de la forêt. Les oiseaux s'envolèrent en panique, les singes hurlèrent, et même les prédateurs suspendirent leur marche pour écouter cette plainte venue des entrailles de l'humanité. C'était le cri de la fin d'un monde, le cri d'une lignée qui se brise, le cri d'une femme qui sait qu'elle est désormais seule contre l'infini. Ses jambes cédèrent. Ses mains s'agrippèrent à la terre humide. Elle resta ainsi de longues heures, prostrée, ses larmes se mêlant à la boue. Puis, au bout d'un temps indéfinissable, elle se redressa, l'esprit brisé, le cœur fracassé, et reprit le chemin de la hutte. Elle marcha comme une ombre, titubant sous le poids du deuil et de la fatigue. Son ventre, alourdi par l'enfant, se contractait douloureusement. Chaque pas lui semblait arracher un morceau de son âme. Quand elle atteignit enfin la hutte, la nuit tombait. Le silence l'accueillit, lourd, oppressant. Elle s'assit sur le sol, le dos contre le mur de terre. La douleur de la perte et la fatigue de la marche l'avaient épuisée. Elle avait faim, elle avait froid, et son corps, déjà meurtri par la grossesse, commença à se déchirer. Les contractions vinrent, brutales, implacables. La femme gémit, seule dans l'obscurité. Aucun bras pour la soutenir, aucune voix pour la rassurer. Seulement la forêt, indifférente, et la lune qui veillait de loin. L'accouchement fut une bataille. Elle cria, se débattit contre son propre corps, chaque contraction arrachant un nouveau lambeau de force. Le sol se tacha de sang, la terre battue absorba la douleur. Ses doigts s'agrippaient au vide, ses yeux roulaient dans leurs orbites. Puis, dans un dernier effort, un cri d'enfant jaillit. Un petit être glissant, fragile, couvert de sang et de liquide, respirait déjà, hurlant sa présence au monde. La mère, vidée, tenta de tendre les bras.
Ses lèvres murmurèrent un nom inachevé, une bénédiction brisée. Mais ses forces l'avaient quitté. Ses yeux se fermèrent. Son souffle s'éteignit. Le bébé hurlait, seul au monde. La hutte, silencieuse, résonnait du cri désespéré de ce nouveau-né. La mère gisait, froide, les yeux clos, son corps offert à la nuit. Le père, déjà dévoré par les bêtes, n'était plus qu'un souvenir. Il ne restait rien, rien qu'un enfant fragile, livré à la faim, au froid, à l'oubli. C'est alors que la forêt, qui avait pris le père, rendit quelque chose d'inattendu. Un froissement se fit entendre, comme une soie qu'on déchire. Dans l'ombre, un serpent s'approcha. Immense, majestueux, ses écailles luisaient comme de l'or terni. Sa tête triangulaire ondulait lentement. Ses yeux brillaient d'une intelligence étrange. C'était un cobra royal, maître des sous-bois, craint de tous les chasseurs. Il s'avança, attiré par les pleurs. Sa langue fourchue goûta l'air saturé d'odeurs de lait, de sang et de mort. Le bébé gigotait, son visage rouge et froissé se tournant vers l'ombre. Le serpent aurait pu frapper. Il aurait pu refermer ses crocs et mettre fin à ce cri qui déchirait la nuit. Mais il ne le fit pas. Au contraire, il se pencha. Lentement, il posa le bout de sa queue contre la bouche de l'enfant. Et là, miracle ou malédiction, un liquide blanc jaillit. Un lait étrange, tiède, nourricier. Le bébé téta, apaisé, et ses pleurs cessèrent. Ainsi, la forêt qui avait pris le père et laissé mourir la mère, offrit à l'enfant une nourrice improbable, un cobra. Chaque jour, le serpent revint. Chaque nuit, il resta lové contre le nourrisson, son corps sinueux formant une barrière protectrice contre le froid et les bêtes. Pendant 2 ans, ce fut ainsi. Le bébé grandit, nourri par ce lait mystérieux, protégé par la créature la plus crainte de la forêt. Et la légende commença à murmurer, l'enfant du cobra. Les pleurs de l'enfant s'étaient mêlés à la nuit comme une supplique désespérée. La forêt, d'ordinaire indifférente aux misères humaines, avait répondu. Ce n'était pas une femme, ni un homme, ni un dieu qui avait accouru, mais un cobra royal. Un être que tout chasseur craignait, que même les hyènes détournaient parfois de leur chemin. Le serpent s'approcha du nouveau-né sans hostilité. Son long corps écailleux ondulait comme une rivière sombre, ses yeux brûlaient d'une lueur presque humaine. Il observa l'enfant, ses cris faibles, ses petits bras battant l'air. Puis, dans un geste inexplicable, il posa l'extrémité de sa queue contre sa bouche. Un lait blanc, épais et tiède jaillit. L'enfant téta, rassasié, apaisé. Les pleurs cessèrent. Dans ce silence retrouvé, quelque chose de plus grand que la faim ou la peur venait de naître, un pacte invisible entre la créature et le nourrisson. Les anciens, des années plus tard, diraient que ce lien n'était pas naturel. Certains y verraient une malédiction. L'enfant a bu du lait venimeux, il portera le mal en lui. D'autres, au contraire, y verraient une bénédiction. Les esprits de la forêt ont choisi de ne pas laisser s'éteindre cette lignée. Mais au-delà des interprétations, la vérité était là. Chaque jour, le cobra revenait. Chaque nuit, il restait près de l'enfant, lové autour de la hutte comme une sentinelle silencieuse. Ses anneaux massifs formaient une barrière contre les rongeurs, les serpents plus petits, et même les prédateurs qui rôdaient. Le lait qu'il produisait n'était pas seulement nourriture. Il avait des propriétés étranges. Il renforçait les os, aiguisait les sens, éveillait l'esprit. À mesure que les semaines passaient, l'enfant n'était pas seulement vivant. Il rayonnait d'une vitalité presque surnaturelle. À 1 an, l'enfant marchait déjà. Ses pas étaient hésitants, mais ses jambes solides. Ses yeux, couleur d'ambre, semblaient refléter la lumière du feu et du soleil. Sa peau portait l'éclat d'un être nourri au-delà des lois humaines. À 2 ans, il avait déjà une agilité surprenante. Il grimpait sur les troncs couchés, riait en courant après les singes, et savait reconnaître les fruits comestibles des toxiques, comme si la forêt elle-même lui avait soufflé ses secrets. Le cobra le suivait partout, glissant derrière lui comme une ombre protectrice. Quand l'enfant trébuchait, le serpent se levait aussitôt pour amortir sa chute. Quand un animal approchait, un sifflement puissant résonnait, et la bête reculait, terrorisée. L'enfant n'avait pas de mots humains, mais il comprenait le langage des signes, le bruissement des feuilles, l'appel des oiseaux, le silence soudain qui annonce un danger. Il grandissait comme un fils de la forêt, guidé non par des parents de chair, mais par une créature que les hommes appelaient fléau. À 3 ans, quelque chose changea. Les chasseurs d'un village voisin,
en quête de gibier, aperçurent l'enfant. Il courait, nu, riant, suivi du cobra gigantesque. Les hommes crurent d'abord voir un esprit. Ils s'enfuirent, racontant leur vision. Nous avons vu un enfant sauvage, nourri par un serpent. La rumeur enfla. On parla d'un miracle, d'un démon, d'un signe des ancêtres. Certains voulaient le capturer pour l'élever, d'autres craignaient de provoquer la colère des esprits. Mais aucun n'osa s'approcher de la clairière où il vivait, car on disait que la nuit, on voyait 2 yeux flamboyants veiller, et que quiconque s'approchait sentait son cœur se serrer comme sous l'étreinte d'une main invisible. L'enfant, lui, ne savait rien de ces murmures. Il jouait avec des bâtons, imitait le serpent en ondulant sur le sol, riait au bruit des cascades. Mais chaque fois qu'il fixait un étranger de ses yeux d'ambre, ceux-ci juraient voir en lui une lumière autre, comme une braise venue d'un monde plus ancien. À 4 ans, le lien entre l'enfant et le cobra était indissoluble. Ils avaient développé un langage muet. Un sifflement bref signifiait danger. Une ondulation lente appelait l'enfant à se rapprocher. Et quand l'enfant posait sa petite main sur les écailles, le serpent se calmait comme un chien docile. Le lait n'était plus quotidien, mais revenait lors des périodes de grande faim. Quand les fruits manquaient, quand les racines étaient trop amères, le cobra offrait encore ce lait mystérieux, comme pour rappeler que la survie de l'enfant était sa mission sacrée. L'enfant commençait aussi à parler, non la langue des hommes, mais un mélange de sons, de cris d'oiseaux, de grognements d'animaux. Il imitait le vent, les ruisseaux, les rugissements. La forêt était son dictionnaire. Mais ce qui frappait le plus, c'était son regard. À 4 ans, ses yeux semblaient déjà ceux d'un adulte. Profonds, perçants, habités d'une gravité étrange. On aurait dit qu'il comprenait des vérités que même les sages ignoraient. À 5 ans, l'enfant n'était plus un simple survivant. Il était une créature à part. Ses gestes étaient rapides, ses réflexes incroyables. Il pouvait attraper un lézard vif comme l'éclair, escalader un arbre en un souffle, nager sans crainte dans les rivières. La forêt l'avait adopté, et il en connaissait déjà les règles. Mais au fond de lui, quelque chose d'autre s'éveillait. Un appel confus, une impression qu'il n'était pas seulement un enfant de la forêt, mais qu'un autre monde l'attendait. Un soir, alors qu'il s'endormait contre le serpent lové autour de lui, il eut un rêve étrange. Il vit une femme au visage doux, couverte de poussière et de sang. Elle lui tendait les bras, puis disparaissait dans un éclat de lumière. Il se réveilla en larmes, appelant un mot qu'il ne connaissait pas encore, « Maman ». Le cobra le serra contre lui, sifflant doucement. Et ce fut ainsi qu'à 5 ans, l'enfant comprit qu'il avait perdu quelque chose avant même de pouvoir le nommer. Les villages alentours parlaient de plus en plus de lui. On disait qu'un enfant grandissait dans la forêt, élevé par un serpent. Certains disaient qu'il était un futur roi. D'autres, qu'il apporterait la ruine. Mais une chose était sûre, l'enfant n'était plus invisible. La forêt l'avait caché pendant 5 ans, mais son étoile commençait à briller, et les hommes allaient bientôt la voir. Ainsi s'achevait son enfance sauvage, et commençait le chemin vers son incroyable destin. Les années de la métamorphose. À 5 ans, l'enfant que la forêt avait nourri n'était plus un nourrisson miraculeusement sauvé, mais une créature singulière. Son corps s'affermissait vite, ses jambes musclées lui permettaient de courir pieds nus sur des sols brûlants ou rocailleux sans vaciller, ses bras étaient vifs, capables de grimper aux arbres les plus raides. La faim, toujours présente, l'avait obligé à développer une endurance hors du commun. Son protecteur, le cobra royal, n'était plus seulement une nourrice, il était devenu un compagnon de vie. Ensemble, ils arpentaient les sentiers, exploraient les clairières, guettaient les sources. Le serpent semblait savoir ce que l'enfant ignorait encore, qu'il était voué à un destin hors du commun. La forêt entière s'était faite école. Les singes lui apprirent la ruse, les oiseaux lui soufflèrent les secrets des hauteurs, les ruisseaux l'initièrent au flux des saisons. Mais surtout, il apprit la méfiance. Chaque bruissement de feuilles pouvait annoncer la mort. Privé de voix humaine autour de lui, l'enfant développa une langue à lui. Il imitait les cris des oiseaux, les grognements des phacochères, les aboiements rauques des hyènes. Peu à peu, ce mélange formait un code que la forêt semblait comprendre. Le cobra lui aussi participait à ce langage muet. Un sifflement long signifiait « prudence », un souffle bref « danger immédiat ». Et parfois, il se contentait de se dresser, son capuchon déployé, pour signaler une menace invisible. À 6 ans, l'enfant pouvait attirer des singes avec un cri spécifique, détourner une meute de chacals en imitant le rugissement d'un lion.
Ses yeux d'ambre, vifs, captaient chaque nuance du monde. La première rencontre avec les hommes. Un matin, alors qu'il suivait une trace de gibier, il tomba nez à nez avec des chasseurs. Ils étaient 3, arcs bandés, leurs regards durent fixés sur lui. L'enfant resta immobile. Le cobra se dressa à ses côtés, capuchon ouvert, sifflant comme un feu crépitant. Les hommes reculèrent d'un pas. L'un d'eux murmura. « C'est lui. L'enfant du serpent. » Ils hésitèrent, mais ne tirèrent pas. Car dans leur tradition, s'attaquer à ce qui relève du mystère pouvait attirer la malédiction. Alors ils reculèrent, et l'enfant, silencieux, s'enfonça dans la végétation. Mais dès ce jour, il sut qu'il n'était plus seul. D'autres yeux le guettaient, d'autres bouches parlaient de lui. Au village, la rumeur se propagea. Nous avons vu un garçon qui marche avec un cobra comme un frère. Les anciens hochèrent la tête, certains disant que c'était un envoyé des esprits, d'autres qu'il annonçait la fin d'un cycle. Les femmes racontaient l'histoire le soir, près du feu, effrayant les enfants. Les hommes en parlaient dans les palabres, divisés. Fallait-il le capturer pour l'élever, ou le laisser à son mystère? Peu à peu, son nom prit forme dans les chuchotements. Nkoba, celui du serpent. Entre 7 et 8 ans, Nkoba dut affronter des épreuves qui forgèrent son caractère. Un jour, un léopard bondit sur lui dans la clairière. Il esquiva de justesse, glissant sous le corps de l'animal, roulant dans la poussière. Le serpent s'élança, frappant de ses crocs le fauve à la gorge. Le léopard, surpris, battit en retraite. Mais Nkoba garda sur son bras une cicatrice longue comme une main, souvenir de cette lutte. Une autre fois, il tomba dans une rivière en crue. Les flots le happèrent, l'écrasèrent contre des rochers. Il faillit se noyer, mais ses jambes puissantes et l'instinct de survie qui brûlait en lui le firent remonter à la surface. Le cobra suivait le courant, sifflant de rage contre l'eau, comme si même l'élément liquide devait craindre son autorité. Ces épreuves répétées donnèrent à Nkoba une endurance rare. À 8 ans, son regard n'était plus celui d'un enfant. Il portait déjà la gravité des survivants. Pourtant, quelque chose manquait. Il ne connaissait pas la voix d'une mère, ni les histoires racontées le soir, ni les chants des cérémonies. Il voyait les feux des villages au loin, entendait parfois les tambours résonner, mais il restait à l'écart, comme une ombre hésitant entre deux mondes. Un soir, caché derrière un arbre, il observa un groupe d'enfants jouer autour d'un feu. Ils riaient, se chamaillaient, partageaient du mille chaud. Une chaleur inconnue lui serra le cœur. Pour la première fois, il sentit une solitude qu'aucun serpent, aucune forêt, ne pouvait combler. Mais lorsqu'il s'approcha timidement, les enfants crièrent et s'enfuirent, appelant leurs parents. Le nom Nkoba retentit, teinté de peur. Alors il recula, le cœur lourd, retournant vers la seule présence qui ne le rejetait pas, le cobra. À 9 ans, une délégation du village osa s'approcher de la clairière. Les anciens, accompagnés de guerriers, vinrent observer. Ils trouvèrent l'enfant, debout, fier malgré sa maigreur, le serpent lové à ses pieds. L'un des anciens, aveugle mais sage, s'approcha plus près que les autres. Il posa sa main ridée sur le front du garçon et murmura. « Ce n'est pas un démon. C'est un élu. » Mais d'autres crachèrent au sol. Élu ou pas, il apportera malheur. Aucun être humain ne doit boire le lait d'un serpent. Les guerriers voulaient l'emmener de force, mais le cobra, dressé, leur interdit tout geste. Finalement, ils reculèrent, emportant leur division avec eux. À 10 ans, Nkoba était un enfant hors du commun. Ses muscles étaient durs comme des cordes, sa peau marquée de cicatrices témoignait de ses combats. Ses yeux d'ambre, toujours plus perçants, semblaient lire les intentions avant qu'elles ne soient prononcées. Il connaissait chaque chemin secret de la forêt, chaque source cachée, chaque abri sûr. Aucun oiseau ne chantait sans qu'il comprenne le message, aucun silence ne tombait sans qu'il sache ce qu'il signifiait. Et pourtant, une question grandissait en lui, lancinante. Suis-je un homme? Ou une créature de la forêt? Il regardait parfois ses mains, ses pieds, son reflet tremblotant dans l'eau claire. Le monde des hommes l'attirait comme une flamme attire un papillon. Mais la forêt, son unique mère, le retenait dans ses bras d'ombre et de lumière. Le cobra, silencieux, semblait savoir que le temps approchait. Le temps où Nkoba devrait quitter la forêt pour affronter le monde des hommes. La rumeur avait grossi comme un feu porté par le vent. Dans les villages voisins, on ne parlait plus que de lui,
l'enfant du serpent, nourri par un cobra. Certains disaient qu'il était une menace, d'autres un messager des esprits. Mais tous étaient d'accord, il fallait l'approcher, l'observer, savoir ce qu'il était réellement. Un matin, alors que le soleil filtrait à travers les branches, Nkoba s'avança dans une clairière pour boire. Le cobra, lové non loin, s'étirait paresseusement. Ce fut à ce moment-là qu'un filet jaillit des fourrés. Pris de court, Nkoba se débattit, ses muscles tendus comme des arcs. Il rugit plus qu'il ne cria, un son guttural qui glaça le sang des chasseurs. Le serpent se dressa, capuchon déployé, sifflant avec une rage inouïe. Mais les hommes étaient nombreux. Des torchers jaillirent, le feu crépita, forçant le cobra à reculer dans les hautes herbes. Nkoba, hurlant et se tordant, fut ligoté. Ses yeux d'ambre lançaient des éclairs de fureur et de peur. Ce fut la première fois qu'il fut arraché au giron de la forêt. On le ramena au village comme un trophée. Les enfants se massèrent autour, riant et criant, fascinés par ce garçon sauvage couvert de cicatrices. Les femmes murmuraient, certaines se signant pour chasser le mauvais sort. C'est une bête, pas un enfant. Regarde ses yeux, ils brûlent comme des charbons. Non, il est béni, tu ne vois pas? Seul un élu peut survivre ainsi. On l'enferma dans une hutte, attaché, surveillé par 2 guerriers. Toute la nuit, il tira sur ses liens, grondant comme un animal blessé. Mais le feu qu'on avait placé à l'entrée empêchait le cobra de s'approcher. Pour la première fois, Nkoba dormit sans son protecteur, et un vide immense s'ouvrit en lui. Au matin, une vieille femme demanda à le voir. C'était la chef du village, aveugle depuis longtemps mais respectée de tous. On l'aida à entrer dans la hutte. Elle s'assit près de lui et, sans peur, posa sa main ridée sur son front. Nkoba se raidit, prêt à mordre. Mais la douceur de ce contact le désarma. La vieille murmura. « Ce n'est pas un démon. C'est un enfant. Mais pas n'importe quel enfant. Les esprits lui ont donné une autre voix. » Puis, tournant la tête vers les guerriers. « Ne le tuez pas. Ne l'humiliez pas. Observez-le. Écoutez-le. Il est une réponse que nous ne comprenons pas encore. » Ces paroles sauvèrent la vie de Nkoba. Les jours suivants furent faits d'observation et de peur. On lui apportait du mil, qu'il refusait d'abord, préférant mâcher des racines qu'il reconnaissait. Petit à petit, la faim le força à goûter aux nourritures des hommes. Il ne parlait pas, mais imitait les sons. Il grognait, siffla, parfois poussait des cris d'oiseaux. Certains riaient, d'autres frissonnaient. Un enfant de son âge, intrépide, osa s'approcher et lui donner une calebasse d'eau. Nkoba prit le récipient, le renifla, puis but. Ses yeux croisèrent ceux de l'autre garçon, et ce fut la première fois qu'il échangea un regard humain sans hostilité. La vieille chef ordonna qu'on lui apprenne quelques mots. Lentement, il répéta, maladroit, comme un écho cassé. Eau, feu, homme, femme. Chaque mot était une victoire, chaque son arraché à son silence sauvage une passerelle entre 2 mondes. Mais tout le village n'était pas prêt à l'accepter. Un soir, un groupe de jeunes guerriers, ivres de vin de palme, voulut tester sa force. Ils entrèrent dans la hutte, le provoquèrent, le poussèrent. Nkoba, d'abord immobile, finit par rugir et briser ses liens. Il bondit sur eux avec une rapidité foudroyante. Ses poings frappèrent comme des pierres. 3 hommes furent projetés au sol, haletants, humiliés. Quand d'autres accoururent, un sifflement résonna dans la nuit. Le cobra, enfin parvenu à franchir les flammes, surgit. Dressé, capuchon ouvert, il avança, forçant la foule à reculer. La panique gagna le village. Mais la vieille chef intervint encore. « Assez. Vous ne voyez donc pas? Cet enfant et ce serpent ne sont pas séparés. Ils sont une seule et même force. » Peu à peu, on le laissa libre de circuler. Il aidait dans les champs, observait les forgerons, imitait les pêcheurs. Chaque geste, il l'absorbait avec une rapidité déconcertante. Ses mains savaient déjà tresser des filets, ses yeux distinguaient les herbes médicinales. Mais c'est lors d'une attaque que sa place changea. Un soir, des hyènes affamées pénétrèrent dans l'enclos des chèvres. Les guerriers tardèrent à réagir. Nkoba, lui, bondit. Armé d'un simple bâton, il frappa, hurla, guida le serpent qui s'élança, mordant l'une des bêtes. Les autres fuirent,
terrorisés. Le lendemain, les villageois racontaient déjà. C'est lui qui a sauvé nos bêtes. Il n'a pas peur. Il marche comme s'il connaissait la mort. Pour la première fois, les regards changèrent. À mesure qu'ils s'intégraient, les devins s'agitaient. Certains lisaient dans les coris, « Cet enfant apportera un règne ». D'autres secouaient la tête, « Non, il portera le chaos ». Mais tous s'accordaient sur une chose, l'enfant n'était pas un hasard. Sa naissance, son allaitement par un cobra, sa survie dans la forêt, tout cela parlait d'un destin écrit au-delà des hommes. À 10 ans, Nkoba portait déjà un nom qui circulait de village en village, porté par les conteurs. L'enfant du serpent, celui qui défie la faim et la mort. Pourtant, lui restait en proie au doute. La nuit, il rêvait de sa mère, visage de lumière qu'il n'avait jamais connu. Il rêvait de son père, qu'il imaginait debout, arc à la main. Et il se réveillait en larmes, le cobra serré contre lui. Il sentait l'appel du monde humain, mais aussi la force sauvage de la forêt qu'il habitait. Deux mondes tiraient son âme. Il marchait, déjà, sur une corde tendue entre deux destins. La vieille chef lui dit un soir. « Tu es entre deux rives, enfant. Un pied dans la forêt, un pied dans le village. Le fleuve est large, mais ton étoile te guidera. » Nkoba ne comprit pas encore. Mais au fond de lui, il savait, il n'était plus seulement un enfant. Il devenait un symbole. À 10 ans révolus, Nkoba n'était plus l'enfant affamé, nourri par miracle. Il était un jeune garçon fort, respecté et craint. Le serpent, toujours à ses côtés, était devenu le sceau de sa différence. Les conteurs disaient déjà, quand il grandira, il apportera soit la gloire, soit la ruine. Mais rien ne restera pareil. Et dans le ciel, la lune pleine éclairait son visage d'ambre. Le monde des hommes venait de l'accueillir. La légende, elle, venait de commencer. L'adolescence de la force. À 13 ans, Nkoba n'était plus un enfant sauvage. Son corps s'était sculpté comme une arme, torse solide, bras nerveux, jambes rapides. La forêt l'avait façonné, le village l'avait affermi. Chaque muscle racontait la faim, la lutte, la survie. Mais ce qui impressionnait le plus n'était pas sa force, c'était son regard. Ses yeux d'ambre, héritage mystérieux du lait du cobra, semblaient lire dans les âmes. Les anciens détournaient parfois la tête, mal à l'aise, comme si ce garçon pouvait déchiffrer leurs secrets. Le serpent, toujours fidèle, n'avait jamais quitté ses pas. Les enfants du village, qui autrefois fuyaient en criant, venaient maintenant l'admirer de loin. Certains juraient que lorsqu'il sifflait doucement, le cobra venait aussitôt, comme un chien à l'appel de son maître. À 14 ans, les jeunes du village devaient passer l'épreuve du passage à l'âge adulte, la grande chasse. Ils devaient ramener une proie pour prouver leur courage. Nkoba fut envoyé avec 2 autres garçons. Les anciens, sceptiques, pensaient qu'il échouerait. Il n'a pas grandi parmi nous, il ne connaît pas nos règles. Dans la forêt, les 2 autres se moquèrent. Toi, fils du serpent, tu crois que tu peux chasser comme un homme? Nkoba ne répondit pas. Ses yeux balayèrent les traces au sol, ses oreilles guettaient le moindre bruissement. En quelques instants, il trouva les marques fraîches d'un phacochère. La chasse fut brève. Il bondit, esquiva la charge de l'animal, planta sa lance avec une précision foudroyante. Le phacochère s'écroula dans un cri. Les 2 autres, ébahis, restèrent figés. Quand ils revinrent au village, c'était lui qui portait la bête sur ses épaules. Ce jour-là, les murmures cessèrent. Nkoba avait prouvé qu'il était plus qu'un survivant. Il était un chasseur, un homme. Peu après, des pillards venus d'un village lointain attaquèrent. Ils brûlaient les greniers, volaient les chèvres, frappaient les anciens. Le village entier trembla. Nkoba, alors âgé de 15 ans, se plaça au premier rang avec les guerriers. Sa lance brillait dans la lumière du feu. Le cobra, dressé à ses côtés, sifflait comme une tempête. Le combat fut féroce. Les pillards étaient nombreux, mais Nkoba se mouvait comme une ombre. Rapide, souple, il frappait et disparaissait, esquivant les coups avec une agilité animale. Le serpent, lui, semait la panique, une morsure, et les ennemis reculaient, terrifiés. À la fin de la nuit, les pillards furent repoussés. Plusieurs gisaient au sol, frappés non seulement par les armes, mais par la peur qu'inspirait ce duo improbable. Le lendemain, tout le village s'inclina devant lui.
Les anciens déclarèrent. Cet enfant n'est plus seulement le fils du serpent. Il est notre guerrier. Après la bataille, les devins consultèrent les coris, les os, les flammes. Tous virent la même chose, une étoile flamboyante. Cet enfant portera un peuple. Il sera un guide, un chef ou un fléau. Mais il ne restera pas simple homme. Ces paroles circulèrent, portées par les griots. Dans les villages voisins, on parlait de Nkoba comme d'une légende vivante. Certains venaient l'observer de loin, espérant voir le serpent qui ne le quittait jamais. D'autres demandaient son aide pour régler des querelles. Il devenait un symbole. Mais derrière la gloire naissante, Nkoba sentait un poids. Les nuits, il rêvait encore de la femme qu'il n'avait jamais connue, sa mère, visage de lumière, bras ouverts. Dans ses rêves, elle l'appelait par un nom qu'il ne comprenait pas. Il se réveillait en sueur, le serpent enroulé contre lui, sifflant doucement comme pour apaiser ses tourments. Il observait les autres jeunes rire, chanter, s'éprendre. Lui restait en marge. Les filles du village le regardaient avec fascination, mais aussi crainte. Qui pouvait aimer un garçon nourri par un cobra? Un soir, il confia sa peine à la vieille chef, devenue sa conseillère. Pourquoi suis-je différent? Pourquoi les esprits m'ont-ils choisi? Elle répondit doucement. Parce que les rivières ne choisissent pas où elles coulent. Elles suivent leur cours. Toi aussi, tu dois suivre le tien. Ces mots résonnèrent en lui. À 16 ans, un autre défi s'imposa. Une épidémie frappa un village voisin. Les malades tombaient par dizaines, et personne n'osait approcher. Les guérisseurs eux-mêmes reculaient, terrifiés. Nkoba décida d'y aller. Il se rappela les herbes que la forêt lui avait enseignées, les racines qui soignent, les feuilles qui apaisent. Avec le cobra, il franchit les seuils interdits, entra dans les huttes des malades, appliqua ses remèdes. Certains moururent malgré tout, mais beaucoup guérirent. Les survivants racontèrent que Nkoba était entré dans la maladie comme un lion dans la brousse, sans peur. Dès lors, il ne fut plus seulement guerrier. Il devint guérisseur, protecteur, guide. À 17 ans, Nkoba était craint et respecté à la fois. On l'appelait au palabre pour arbitrer les conflits. Sa parole, brève mais tranchante, mettait fin aux querelles. On l'invitait aux fêtes, mais il restait en retrait, observant, conscient de porter un poids que les autres ne connaissaient pas. Son nom circulait loin, au-delà des forêts. Certains rois en entendaient parler, intrigués par ce garçon sauvage devenu guerrier et guérisseur. Et toujours, le serpent à ses côtés. Comme l'ombre et la lumière, inséparables. À 18 ans, le devin du village vint le voir une nuit. Ses coris étalés sur la terre formaient un signe clair. L'heure est venue. Tu ne peux plus rester ici. Ton étoile est trop grande pour ce village. Tu dois partir. D'autres peuples t'attendent. Tu es destiné à unir ou à briser, mais tu ne peux rester caché. Nkoba resta silencieux. Il savait déjà. Depuis des mois, il sentait l'appel de l'ailleurs. Ses rêves devenaient plus pressants, ses visions plus claires. Le lendemain, il fit ses adieux. Le village entier se réunit pour le bénir, les tambours résonnant dans la nuit. Les enfants pleuraient, les femmes chantaient, les hommes frappaient le sol de leurs lances. Nkoba s'inclina devant la vieille chef, qui posa sa main sur sa tête. « Tu n'es plus seulement notre fils. Tu es le fils des hommes. Va. » Le cobra, sifflant doucement, s'élança à ses côtés. La nuit des coris. La nuit était claire, la lune ronde suspendue comme un tambour d'argent au-dessus du village. Les tambours avaient cessé, les feux s'étaient éteints, mais dans la hutte du devin, une lumière tremblotait encore. Nkoba entra, suivi de son cobra, dont les écailles brillaient à la lueur des flammes. Le vieil homme l'attendait, penché sur ses coris étalés dans la poussière. Ses yeux voilés par l'âge fixaient l'invisible. « Assieds-toi, fils du serpent. » Nkoba s'agenouilla. Le silence était dense, seulement brisé par le souffle du serpent. Le devin toucha les coris, les fit rouler de ses doigts noueux, puis s'arrêta net. Ses lèvres tremblèrent. « J'ai vu ton étoile. Elle est vaste, plus grande que ce village, plus grande que cette forêt. Mais elle est double, lumière et ombre. Tu apporteras la gloire à ceux qui te suivront, mais le malheur à ceux qui voudront t'enchaîner. Tu ne peux rester ici. Les esprits te réclament ailleurs. »
Il leva la main, pointa vers l'est. Là-bas, une cité brûle. 2 clans se déchirent pour un trône. C'est là que ton chemin commence. Nkoba baissa la tête. Il n'avait pas peur, mais il comprenait, le temps de l'enfant et du jeune guerrier était terminé. Les adieux. Le lendemain, le village entier se rassembla. Les tambours résonnaient lentement, solennels. Les femmes avaient dressé des calebasses de nourriture, les hommes frappaient le sol de leurs lances. La vieille chef s'avança, appuyée sur son bâton. Elle posa sa main ridée sur la tête de Nkoba. Tu n'es plus seulement notre fils. Tu appartiens aux rivières, aux montagnes, au royaume. Mais souviens-toi, la force ne vaut rien sans justice, et le serpent ne protège que celui qui reste vrai. Nkoba inclina la tête. Ses yeux d'ambre luisaient à la lumière du feu. Le serpent, lové à ses pieds, siffla doucement, comme pour sceller la bénédiction. Puis, au premier chant du coq, il partit. Le voyage fut rude. La forêt s'ouvrait sur des savanes immenses, des rivières grondantes, des collines abruptes. Nkoba marchait sans faiblir, nourri par les fruits sauvages, abreuvé par les sources cachées. Le serpent, fidèle, avançait à ses côtés, invisible parfois, mais toujours présent. La nuit, il rêvait. Il voyait sa mère, silhouette de lumière, qui murmurait des paroles qu'il ne comprenait pas. Il voyait des foules l'acclamer, mais aussi des flammes, du sang, des cris. Chaque rêve était une énigme, un avertissement. Il marchait comme on suit un fil invisible. Le destin l'attirait, et il n'avait d'autre choix que d'obéir. Au bout de plusieurs lunes, il aperçut une cité entourée de murailles. Mais la paix n'y régnait pas. Au loin, on voyait déjà les fumées, on entendait les tambours de guerre. 2 clans s'affrontaient, les guerriers du soleil rouge et les défenseurs de la lune blanche. Les rues étaient jonchées de débris, les cris résonnaient jusque dans les collines. Nkoba entra par la grande porte, nu-pied, sa lance à la main, le serpent glissant derrière lui. Les soldats le regardèrent avec méfiance. Un enfant à peine devenu homme, vêtu de peau, accompagné d'un cobra monstrueux. Un capitaine l'arrêta. « Qui es-tu? D'où viens-tu » Nkoba leva ses yeux d'ambre. « Je viens de la forêt. Je ne suis d'aucun clan. Mais si vous me suivez, je vous mènerai à la victoire. » Les soldats éclatèrent de rire. Mais le capitaine sentit un frisson. Il vit dans ce regard une assurance qui ne mentait pas. Le lendemain, la cité fut attaquée. Les guerriers du soleil rouge lancèrent un assaut brutal. Les défenseurs, désorganisés, reculaient déjà. Alors Nkoba prit sa lance et se plaça en avant. Le serpent dressé sifflait, intimidant les chevaux ennemis. Nkoba bondit dans la mêlée, frappant avec une précision fulgurante. Ses gestes étaient ceux d'un chasseur, rapides, fluides, implacables. Chaque ennemi tombait comme fauché par une force invisible. Les soldats de la lune blanche, galvanisés, se regroupèrent derrière lui. Sa rage, son courage, sa maîtrise devinrent contagieux. Quand le soleil se coucha, la cité avait tenu. Les assaillants reculaient, terrifiés par ce garçon qui se battait comme un esprit de la forêt. Ce soir-là, son nom retentit pour la première fois dans les champs. Nkoba. Nkoba. Fils du serpent. Après la victoire, le devin de la cité demanda à voir Nkoba. C'était un vieillard voûté, au regard perçant malgré son âge. Il jeta des cauris, observa les signes, puis dit « Tu n'es pas ici par hasard. Ton étoile m'aveugle. Elle brûle plus que celle des rois. Mais prends garde, ton chemin est double. Tu peux bâtir un royaume de paix, ou plonger les hommes dans un gouffre de sang. » Nkoba écouta sans répondre. Au fond de lui, il savait déjà que son destin était un équilibre fragile entre lumière et ombre. La cité voulait le garder. On lui offrit des richesses, une maison, même une épouse. Mais il refusa. « Je ne suis pas venu pour régner ici. Je ne suis qu'au début de mon chemin. » La prophétie ne s'arrêtait pas à ses murailles. Elle l'appelait plus loin, vers d'autres terres, d'autres épreuves. Alors, au matin, il repartit. Le serpent glissait derrière lui, fidèle compagnon, gardien silencieux. Le peuple le regardait partir, partagé entre soulagement et regret. Certains murmuraient « Il reviendra ». D'autres disaient « Non, il appartient au monde ». Sur les routes,
Les rumeurs couraient plus vite que lui. Dans les villages, on parlait déjà d'un jeune homme au regard d'ambre, protégé par un serpent, qui renversait le cours des batailles. Les griots composaient des chants, les enfants imitaient ses gestes. Son nom franchissait les collines, traversait les rivières. Il devenait une légende vivante. Mais Nkoba, lui, ne pensait pas à la gloire. Chaque nuit, ses rêves le hantaient, sa mère, son père, le sang, le feu, les foules. Il comprenait que ce n'était pas la fin, mais seulement le commencement. Et dans le silence des étoiles, une voix semblait lui murmurer. « Va, fils du serpent. Ton heure n'a pas encore sonné. » Les portes de la guerre. Après des lunes de marche, Nkoba aperçut au loin une cité qui semblait trembler sous le poids de ses propres tambours. Les murailles craquaient sous la chaleur des incendies, des colonnes de fumée s'élevaient au ciel, et le sol vibrait du martèlement des armes. C'était la cité des flammes, nommée ainsi parce que son trône était disputé depuis des années par deux clans ennemis, les guerriers du soleil rouge et les défenseurs de la lune blanche. Chaque lune, une bataille éclatait. Chaque bataille, des morts s'entassaient. Nkoba se posta devant les portes, le serpent lové à ses pieds. Les gardes le toisaient, méfiants. Mais ses yeux d'ambre ne scièrent pas. « Laissez-moi entrer. Je ne viens pas pour piller. Je viens pour changer le cours de vos batailles. » On éclata de rire. Mais quand un capitaine osa croiser son regard, il sentit ses jambes trembler. Cet enfant des bois portait une assurance plus solide que les murailles. On le laissa entrer. À peine arrivé, Nkoba fut témoin d'un carnage. Les guerriers du soleil rouge lançaient un assaut féroce. Les défenseurs de la lune blanche reculaient, leurs cris étouffés par le fracas des tambours et le rugissement des flammes. Nkoba ne réfléchit pas. Il bondit dans la mêlée, sa lance sifflant comme un éclair. Le serpent, dressé, semait la panique parmi les chevaux et les soldats. Là où Nkoba passait, les ennemis reculaient, frappés plus par la peur que par ses coups. Les défenseurs reprirent courage, galvanisés par sa présence. Bientôt, l'assaut fut repoussé. Pour la première fois depuis des lunes, la cité avait tenu bon. Dans la soirée, les chants s'élevèrent. Nkoba, Nkoba, fils du serpent. Le soir même, alors que les habitants célébraient leur survie, une jeune femme apparut devant lui. Elle portait un pagne blanc et une tunique de perles. Ses yeux, sombres et fiers, semblaient sonder jusqu'au fond de son âme. « Tu es celui dont tout le monde parle? L'enfant de la forêt? Je suis Nkoba. Et ton compagnon? » demanda-t-elle en désignant le cobra qui se levait autour de lui. « Lui et moi, nous ne faisons qu'un. » Elle sourit, mais ce sourire n'était pas moqueur, c'était un sourire intrigué. Elle s'appelait Nalia, fille du roi déchu de la cité. Elle avait grandi dans les flammes de la guerre, mais gardait en elle une grâce intacte. Dès ce soir-là, leurs destins se lièrent. Les chefs de guerre convoquèrent Nkoba. Autour du feu, ils débattaient. Cet étranger n'est qu'un enfant. Non, il a tenu tête aux pillards et aux bêtes. Il nous a sauvés aujourd'hui. Mais un garçon nourri par un serpent peut-il être digne de confiance? Nkoba, silencieux, écoutait. Puis il prit la parole. Vous vous déchirez pour un trône pendant que vos femmes pleurent et que vos enfants meurent. La guerre ne cessera que si l'un de vous accepte de céder. Mais si vous voulez survivre à cette nuit, suivez-moi. Demain, je mènerai vos hommes. Le silence tomba. Ces paroles avaient le poids de la vérité. Les chefs acceptèrent, la mort dans l'âme, de confier la bataille suivante à cet étranger. Le lendemain, à l'aube, Nkoba guida les défenseurs. Il connaissait les ruses de la forêt et les appliqua au champ de bataille. Il fit tendre des cordes invisibles dans les passages étroits, camoufla des guerriers dans les fourrés, plaça des feux à des endroits stratégiques. Quand l'ennemi arriva, ce fut le chaos. Les chevaux trébuchèrent, les embuscades jaillirent, les torchers transformèrent les pièges en fournaises. Les guerriers du soleil rouge reculèrent, battus par leur propre violence. Nkoba n'était plus seulement un combattant. Il était devenu un stratège. Les anciens commencèrent à le craindre autant qu'ils l'admiraient. Pendant ce temps, Nkoba et Nalia se rapprochaient. Elle l'emmenait dans les jardins secrets du palais, lui montrait les manuscrits des ancêtres, lui parlait des rois et des cités disparues. Lui montrait les plantes médicinales, les constellations de la forêt, la manière dont les animaux communiquaient. Un soir, elle lui dit «
Tu n'es pas comme eux. Tu n'es pas né pour te battre pour un trône. Tu es né pour plus grand. Nkoba resta silencieux, mais son cœur battait fort. Pour la première fois, il sentait qu'il appartenait peut-être à quelqu'un d'autre qu'à la forêt et aux esprits. Mais l'amour attire toujours la jalousie. Le frère de Nalia, prince ambitieux, voyait en Nkoba une menace. Il veut prendre ma sœur. Il veut prendre la cité. Une nuit, il fit répandre du poison dans le repas de Nkoba. Mais le cobra, fidèle, siffla et renversa la calebasse d'un coup de queue. Le complot fut découvert. Le prince fut banni, mais son regard brûlant de haine promettait une vengeance future. Après plusieurs victoires, les chefs voulurent offrir le trône à Nkoba. Tu es celui qui a sauvé la cité. Tu es le roi que nous attendions. Mais Nkoba secoua la tête. Je ne suis pas venu pour régner. Je suis venu pour ouvrir un chemin. Il refusa les richesses, refusa les titres, refusa même la couronne que Nalia elle-même aurait voulu partager avec lui. Car dans ses rêves, une voix insistait toujours. Ton étoile ne s'arrête pas ici. Tu dois aller plus loin. Un matin, alors que le soleil se levait sur les murailles noircies, Nkoba annonça son départ. Nalia le supplia. Reste. Tu as trouvé un foyer ici. Tu as trouvé, moi. Il caressa sa joue, son regard lourd de tristesse. Mon étoile ne me permet pas de m'arrêter. Mais si les esprits le veulent, nos routes se croiseront encore. Le cobra se leva à ses pieds, prêt à suivre. Les chants d'adieu résonnèrent dans la cité des flammes, et Nkoba repartit, silhouette droite, vers un horizon inconnu. Partout où il passait désormais, les rumeurs précédaient ses pas. On racontait. Il a sauvé une cité entière. Les flammes elles-mêmes s'inclinent devant lui. Il refuse la couronne des hommes, car son trône est ailleurs. Le monde commençait à comprendre. Nkoba n'était pas seulement un survivant, ni même un guerrier. Il était l'incarnation d'une force plus grande, un instrument des esprits pour changer l'ordre des royaumes. Et dans le ciel, son étoile brillait plus fort que jamais. La route des royaumes. Nkoba marchait désormais sur les routes que les caravanes empruntaient. Chaque pas l'éloignait de la cité des flammes, mais chaque pas portait aussi son nom plus loin. Dans les villages qu'il traversait, on l'accueillait avec chants et calebasses de lait. Les griots l'avaient déjà fait entrer dans leur récit. Voici l'enfant du serpent. Celui qui boit le lait de la forêt et terrasse les armées. Les enfants le suivaient, courant pieds nus derrière lui, criant son nom. Les anciens l'observaient avec respect, certains avec crainte. Car si les esprits avaient choisi ce garçon, nul ne savait encore s'il l'avait fait pour bénir les hommes, ou pour les punir. Mais si ses pas s'éloignaient, son cœur restait attaché à la cité des flammes. Chaque nuit, il rêvait de Nalia. Ses yeux sombres, ses mains douces, son sourire qui allumait une lumière en lui que la forêt et les batailles n'avaient jamais su allumer. Un soir, au coin d'un feu solitaire, il confia au cobra. « J'ai choisi de partir, mais une partie de moi est restée là-bas. » Le serpent, comme pour répondre, s'enroula autour de lui, le serrant doucement. Nkoba comprit, son étoile ne lui permettait pas encore l'amour. Mais il savait aussi que les esprits, parfois, laissaient les routes se recroiser. Pendant ce temps, dans la cité des flammes, l'ombre grandissait. Le frère de Nalia, banni pour avoir tenté d'empoisonner Nkoba, errait de royaume en royaume. Il ruminait sa haine, sa honte, son humiliation. Un soir, autour d'un feu partagé avec des mercenaires, il parla. « Cet imposteur m'a volé ma sœur, mon trône et mon honneur. Mais j'ai juré devant les esprits, tant que je respirerai, je le poursuivrai. » Son serment était un poison. Et ce poison cherchait déjà ses alliés. Quelques lunes plus tard, Nkoba arriva dans une ville carrefour. Là, il fut invité par un chef de caravane à partager un repas. Mais dans l'ombre, des hommes armés guettaient. Au milieu de la nuit, la hutte fut envahie. Nkoba se réveilla entouré de lames. Le cobra, dressé, siffla avec rage. Les mercenaires reculèrent d'un pas, mais ils étaient trop nombreux. Le combat fut bref, violent. Nkoba se battit comme un lion acculé, ses coups précis, son corps fluide. Plusieurs tombèrent, mais une lance vint frôler son flanc. Le sang coula. Pour la première fois depuis longtemps, il sentit la morsure de la faiblesse. Ce fut le cobra qui sauva la nuit. En frappant l'un des chefs à la gorge,
il sema la panique. Les mercenaires s'enfuirent, laissant derrière eux leurs morts et un Nkoba haletant, blessé. Il comprit alors, sa légende n'engendrait pas seulement l'admiration. Elle appelait aussi la haine, et les traîtres viendraient de plus en plus nombreux. La blessure ne fut pas mortelle, mais elle l'affaiblit. Pendant des jours, il marcha dans un état de fièvre. Ses rêves se firent plus violents. Il vit la cité des flammes à nouveau, mais cette fois en ruine. Il vit Nalia, enchaînée, ses yeux remplis de larmes. Et il vit le prince banni, couronné de feu, riant au milieu des cadavres. Quand il se réveilla, son corps tremblait. Il comprit que la prophétie n'était pas un fil droit. Elle était un chemin sinueux, où chaque choix pouvait conduire à la lumière, ou à l'abîme. Alors qu'il pensait encore ses plaies, une caravane arriva. Parmi les voyageurs, une silhouette qu'il connaissait, Nalia. Elle avait quitté la cité des flammes, refusant un mariage arrangé. Ses pas l'avaient menée vers lui, guidée par une force qu'elle ne comprenait pas. Quand elle le vit, blessé, pâle, elle courut vers lui. « Tu refuses d'être roi, mais regarde-toi. Même les esprits semblent vouloir que je sois à tes côtés. » Nkoba, bouleversé, ne trouva pas de mots. Mais dans son regard, une lueur passa, mélange de joie et de peur. Car si l'amour venait à lui, il savait aussi qu'il pouvait devenir son plus grand talon d'Achille. Durant plusieurs lunes, ils voyagèrent ensemble. Elle lui racontait les chants et les légendes de sa cité, lui montrait les herbes, les constellations, les chemins secrets de la forêt. Un soir, au bord d'une rivière, elle posa sa main sur la sienne. « Promets-moi que tu ne seras pas seulement le fils du serpent. Promets-moi que tu seras aussi un homme, capable d'aimer. » Il hésita, puis serra sa main. « Je te le promets. Mais sache, mon étoile est capricieuse. Elle ne m'appartient pas. » Mais loin d'eux, le prince banni tissait sa toile. Il avait trouvé refuge auprès d'un roi ennemi de la cité des flammes. Là, il fit un pacte. « Donne-moi des hommes, des armes, et je te livrerai l'enfant du serpent. » Le roi, avide de gloire, accepta. Déjà, des messagers partaient pour tendre un filet autour de Nkoba. Et la prophétie murmurait. Là où il trouvera l'amour, il trouvera aussi la trahison. À 19 ans, Nkoba était déjà une légende vivante. Mais il découvrait que plus une étoile brille, plus les ombres qui l'entourent s'épaississent. Il avait trouvé l'amour avec Nalia, mais derrière chaque baiser, il sentait la menace. Il avait gagné le respect des royaumes, mais chaque victoire appelait une trahison. Et dans ses rêves, les esprits ne cessaient de le prévenir. Le serpent qui nourrit peut aussi mordre. Les devins l'avaient dit, plus l'étoile de Nkoba brillait, plus les ombres s'épaississaient. À l'horizon, les tambours de guerre résonnaient déjà. Deux royaumes voisins, le royaume de l'Est et le royaume du Nord, se disputaient une frontière fertile, une terre bénie où coulait une rivière sacrée. Les rumeurs couraient, le prince banni, frère de Nalia, avait prêté allégeance au roi du Nord. Ses larmes de vengeance étaient devenues des lames affûtées. Partout, on murmurait. La guerre approche, et l'enfant du serpent y sera pris. L'appel des rois. Un soir, des messagers vinrent à Nkoba. Le roi de l'Est t'appelle. Il veut que tu sois son général. Ton nom seul pourrait retourner la guerre. Mais à peine avait-il fini que d'autres arrivèrent. Le roi du Nord aussi t'appelle. Il promet richesse, terre, et une couronne si tu combats à ses côtés. Nkoba resta silencieux. Les regards convergèrent vers lui, attendant son choix. Je ne combats pas pour des trônes. Je combats pour les innocents. Répondit-il enfin. Mais il savait déjà, tôt ou tard, il devrait entrer dans cette guerre. Non pour la gloire des rois, mais parce que le destin l'Y poussait. Le prince banni reparut, mais il n'était plus seul. Vêtu d'une armure noire, les yeux brûlants de haine, il menait désormais une armée. Je jure de briser celui qu'on appelle fils du serpent. Il avait appris la ruse et la cruauté. Là où Nkoba inspirait loyauté et respect, lui instillait la peur. Les soldats du Nord, galvanisés par sa rage, le suivaient comme un démon. La prophétie devenait chère, deux fils d'un même destin, liés par l'amour d'une même femme et la haine d'un même trône. Nalia, déchirée, supplia Nkoba. « Laisse cette guerre au roi. Nous pouvons partir loin, vivre libre. » Mais Nkoba secoua la tête. « Je ne peux pas. Si je pars, ce peuple mourra.
Si je reste, je risque de te perdre. Elle posa sa main sur son cœur. Alors promets-moi une chose. Ne laisse pas ma vie peser plus lourd que ton étoile. Si tu dois choisir entre moi et ton destin, choisis ton destin. Ces mots lui transpercèrent l'âme. Le jour vint. Les armées du Nord et de l'Est s'affrontèrent dans une plaine large comme un océan. Des milliers de lances scintillaient sous le soleil. Les tambours faisaient trembler la terre. Nkoba, placé à l'avant, se dressait comme une ombre vivante. Le cobra, immense, ondulait autour de lui, sa tête dressée plus haute que les boucliers. Le choc fut terrible. Les lances se brisèrent, les cris résonnèrent. Nkoba frappait sans relâche, chaque mouvement une danse mortelle. Mais au loin, il aperçut l'armure noire du prince banni. Leurs regards se croisèrent à travers la poussière. La haine et le sang les liaient désormais. Mais le prince avait préparé sa vengeance. Alors que Nkoba menait une percée victorieuse, une troupe secrète s'infiltra derrière les lignes. Leur cible n'était pas la bataille, c'était Nalia. Elle fut capturée, ses cris étouffés sous le fracas. On l'emmena vers le camp ennemi. Quand Nkoba l'apprit, son cœur s'embrasa d'une rage qu'il n'avait jamais connue. Ils m'ont pris ce que j'ai de plus précieux. Mais je ne peux pas abandonner ces hommes. La prophétie se resserrait autour de lui comme un étau, sauver la femme qu'il aimait, ou sauver un peuple entier. Cette nuit-là, épuisé, il consulta le devin du royaume de l'Est. L'homme jeta ses cauris, puis releva la tête, livide. Ton étoile tremble. Si tu sauves ton amour, un peuple périra. Si tu sauves le peuple, ton amour mourra. Les esprits ne t'offrent pas les deux. Nkoba sentit son âme se briser. La forêt, le lait du serpent, les batailles, les champs, tout l'avait mené à ce choix. Et aucun chemin ne serait sans douleur. Le lendemain, une trêve fut proclamée. Au centre de la plaine, Nkoba et le prince banni se firent face. Nalia, enchaînée derrière son frère, observait, ses yeux emplis de larmes. Toi et moi, Nkoba. Si tu gagnes, tu sauves ton peuple. Si je gagne, ton nom sera effacé. Le combat fut titanesque. Lance, épée, coups de poing, chaque geste résonnait comme un tonnerre. Le serpent, et une vipère noire que le prince avait apprivoisée, se jetèrent l'un sur l'autre dans un duel parallèle, écho de leur maître. Le sol tremblait, le ciel s'assombrissait, comme si les esprits eux-mêmes retenaient leur souffle. Nkoba finit par prendre le dessus. Sa lance pointée vers la gorge du prince, il pouvait l'achever. Mais derrière lui, un cri résonna. Nalia, menacée par les soldats ennemis, allait être tuée si le prince tombait. Le dilemme éclata comme un coup de tonnerre. Achever son ennemi et sauver le peuple. Ou se détourner et sauver la femme qu'il aimait. Son cœur hurlait, mais ses yeux d'ambre se fermèrent un instant. Quand ils se rouvrirent, sa décision était prise. La décision de Nkoba de sauver Nalia au lieu d'achever son ennemi marqua un tournant. Les soldats, témoins de ce sacrifice, furent divisés. Certains l'admirèrent, d'autres crièrent à la faiblesse. Le peuple de l'Est, qu'il n'avait pas défendu jusqu'au bout, le considéra désormais avec méfiance. On murmurait. Le fils du serpent n'a pas choisi la justice, mais l'amour. Le prince banni, lui, profita de cette brèche. Sauvé par la clémence de Nkoba, il s'enfuit et rassembla ses forces. Sa haine devint plus grande encore. Il voulait désormais détruire non seulement l'homme, mais aussi la légende. Nkoba, rongé par la culpabilité, regardait Nalia. Elle l'avait supplié de choisir son destin plutôt qu'elle, et il avait désobéi. Elle l'aimait toujours, mais ses yeux reflétaient la peur que son étoile ne se voie à cause de lui. Blessé dans son cœur et dans son honneur, Nkoba décida de quitter les royaumes. Il s'enfonça de nouveau dans la forêt, accompagné du serpent et de Nalia, qui refusa de l'abandonner. Cet exil fut une période de silence et de méditation. Il rencontra des ermites, des guérisseurs, des sages qui l'initièrent à la parole des esprits. Les visions se multiplièrent. Il voyait son avenir éclater entre lumière et ombre. Il comprit que sa mission n'était pas de choisir entre l'amour et le peuple, mais de réconcilier ces deux forces. Dans les villages reculés, il guérissait les malades, protégeait les faibles, devenant moins un guerrier qu'un guide. Lentement, sa légende changeait. Il n'était plus seulement le combattant invincible, mais l'homme qui parlait aux esprits et réconciliait les âmes. Pendant ce temps, le prince banni s'emparait du Nord.
Sa cruauté était sans égale, village brûlé, enfants enrôlés de force, temple profané. Sa vipère noire, monstrueuse, était devenue un symbole de terreur. Un messager vint à Nkoba. Le monde brûle. Ton frère ennemi porte le feu. Si tu restes dans ta forêt, nous mourrons tous. Nkoba comprit qu'il ne pouvait plus fuir. L'exil avait affermi son esprit, mais son étoile exigeait qu'il retourne dans la tempête. Nkoba ne revint pas seul. Il avait gagné la confiance de villages dispersés, de guérisseurs, de chasseurs. Il marcha à la tête d'une armée disparate mais fidèle, unie non par un roi, mais par une idée, la justice. La vue de Nkoba avançant, cobra dressé comme un étendard vivant, galvanisa les foules. Des griots chantaient. Ce n'est pas un roi, mais il est plus grand que les rois. La bataille entre Nkoba et le prince banni eut lieu dans la vallée des ancêtres, lieu sacré où les rois anciens reposaient. Le ciel lui-même semblait retenir sa pluie, le vent s'était arrêté. Les deux frères ennemis se firent face, chacun accompagné de son serpent, le cobra royal et la vipère noire. Le combat dura des heures. Lances brisées, sang répandu, cris de guerre, chaque coup semblait décider du sort du monde. À la fin, Nkoba triompha. Non pas par la force seule, mais par la ruse apprise dans la forêt. Il attira son frère vers un gouffre et le fit tomber. La vipère noire siffla une dernière fois avant de disparaître dans les ténèbres. Le prince, mourant, cracha sa haine. Tu crois avoir gagné. Mais ta faiblesse pour l'amour sera toujours ta perte. Puis son souffle s'éteignit. Après cette victoire, les peuples voulurent couronner Nkoba. Tu es notre roi. Tu es celui qui nous a libérés. Mais il refusa. Je ne suis pas né pour un trône. Je suis né pour être un chemin. Il remit les couronnes au peuple même, créant un conseil où chacun aurait voix. Ce geste, inédit, fit de lui un roi malgré lui, non par titre, mais par respect universel. Avec la paix revenue, Nkoba et Nalia purent enfin se retrouver. Mais leur amour portait encore la cicatrice du choix qu'il avait fait lors de la guerre. Nalia lui dit un soir. « Je t'aime, mais je sais que ton étoile t'arrachera toujours à moi. Tu appartiens au monde plus qu'à ma main. » Nkoba baissa les yeux. Il comprit que leur amour ne pouvait être un havre tranquille. Il serait toujours une épreuve, un feu, un fil tendu entre la tendresse et le sacrifice. Quand la paix fut consolidée, Nkoba ne resta pas. Il remit ses armes, bénit les peuples, et repartit. Mon chemin ne s'arrête pas ici. D'autres terres m'attendent. D'autres flammes doivent être éteintes. Le cobra le suivait, fidèle jusqu'au bout. Nalia resta, mais son regard, embrumé de larmes, portait une certitude. Leurs routes se croiseraient encore, car les esprits le voulaient ainsi. Les années passèrent, et les griots chantèrent son nom partout. Certains disaient qu'il avait bâti un royaume lointain. D'autres qu'il vivait encore, marchant d'un village à l'autre, guérissant et enseignant. D'autres enfin juraient que son étoile avait quitté la terre pour rejoindre le ciel, une constellation en forme de serpent veillant sur les hommes. Mais tous étaient d'accord. Nkoba n'était pas né pour une seule vie. Il était né pour devenir une légende. L'histoire de Nkoba, l'enfant nourri par un cobra, est celle d'un homme pris entre deux mondes, la forêt et les hommes, l'amour et la guerre, l'ombre et la lumière. Il a survécu à la faim et à la solitude, affronté la haine de son frère ennemi, refusé la gloire des rois pour choisir le chemin plus dur, celui de la justice. Sa vie rappelle que le destin n'est pas une ligne droite mais un fil fragile, tendu entre nos choix. Et que parfois, la plus grande force d'un homme n'est pas dans ses victoires, mais dans les sacrifices qu'il accepte pour rester fidèle à son étoile.